Шупашкар районӗнчи Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнче ҫӳп-ҫап купине тинех тирпейлеме тытӑннӑ. Тӗп хула администрацийӗ подряд организацине ҫирӗплетнӗ, унпа килӗшӳ тунӑ. Рекультиваци 4 ҫула пырӗ. 2 ҫула яхӑн кунта пӗр техника та кӗмен. Халӗ экскаваторсемпе бульдозерсем, автогрейдерсем, самосвалсем, пӗтӗмпе 13 техника ӗҫлет. Проект хакӗ 300 миллион тенкӗ ытла. 31 гектар лаптӑк ҫӗр ҫинче вырнаҫнӑ пӑр-тапӑра таптаса пусараҫҫӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ материалсенчен тунӑ хатӗрсемпе ҫиелтен витӗҫ. Ҫапла туни ҫутҫанталӑкшӑн сиенлӗ газсене ҫиеле тухма памӗ. Ку пӗрремӗш тапхӑр ҫеҫ-ха. Ӗҫсене 2018 ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Рекультиваци вӗҫленсен ҫиелтен тӑм тата тӑпра сарӗҫ, курӑк акӗҫ. Видим, что техника есть, но ее не хватает. Техника ҫителӗксӗр ӗҫлет. Эрне вӗҫӗччен подрядчиксем 2 хут ӳстерме шантараҫҫӗ. Тепӗр 2 кунтан ҫакна килсе тӗрӗслетпӗр. Проект экологи тӗлӗшӗнчен экспертиза тухнӑ. Ӗҫсене пахалӑхлӑ пурнӑҫланине эпир хистесех сӑнасах тӑратпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Рена Гавилян.